A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zorqv yie mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm deic-bung, yiem norm-norm laangz caux zuangx jiu-baang mienh muoz-doic, ih hnoi haiz longx hnyouv haic duqv caux mbuo mienh muoz-doic jiu tong yiem naaiv dienx taaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Yaac laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo maaih qangx duqv hoqc hiuv Tin-Hungh nyei waac yiem naaiv dienx taaih. Yaac laengz zingh ndau wuov jiu-baang mienh muoz dongh maaih qangx duqv buangh doic gorngv waac orn hnyouv yaac duqv mbuox deix taux ndau wuov zoux gong yiem dienx taaih nyei mienh lengc jeiv tengx yie bun yie haih hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor haih mbenc, hnangv haaix nor haih zoux dienx taaih nyei gong yiem naaiv weic tengx mbuo mienh muoz longx jienv faaux. Yaac haiz maaih ndau wuov jiu-baang doic duqv mbuox gorngv, gorngv taux Ging-Sou nyei ndau wuov hoc-dauh yiem haaix gorngv siepv deix mingh, oix tov gorngv camv nzunc deix weic bun camv dauh haih caux jienv haih lorz duqv buatc orqc mangc yaac zimh jienv mingh. Weic naaiv yie yaac zipv daaih yaac ei jienv orqc manc-manc gorngv donx deix weic bun mbuo haih lorz duqv buatc Ging-Sou nyei dorngx liuz bun mbuo aengx haih lomh nzoih duqv hoqc hiuv. Yaac laengz zingh ndau wuov dorc mbuo, gorx mbuo camv dauh duqv mbuox taux. Weic naaiv se mbuo Iu-Mienh nyei Tin-Hungh nyei gong nyei dienx taaih se benx dauh dauh nyei ndau wuov mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Weic naaiv mbuo maaih buonc laanh tengx laanh, laanh ceix laanh weic bun mbuo mienh nyei gong yiem naaiv dienx taaih longx jienv mingh, yaac weic bun mbuo haih hoqc hiuv taux Tin-Hungh nyei jauv camv jienv mingh orqc. Naaiv se longx haic nyei za'eix. Se gorngv haaix dauh oix jiu tong maaih hnyouv gunv caux jiu tong yiem naaiv mbuo Iu-Mienh dienx taaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh orqc, yietc hnoi jiex hnoi, hlaax jiex hlaax, hnyangx jiex hnyangx, se weic Tin-Hungh nyei en bun mbuo duqv hlo faaux. Liuz Tin-Hungh yaac longc ziex nyungc za'eix bun mbuo haih maaih noic diev bun mbuo hoqc hiuv taux sienx Tin-Hungh nyei jauv. Mv daan mbuo naaic, Tin-Hungh yaac bun mbuo hoqc hiuv taux hnangv haaix nor fu-sux Tin-Hungh orqc. Zuangx mienh muoz-doic aac, naaiv caamx nyei ziangh hoc se gorngv taux maaih noic diev nyei mienh yiem Ging-Sou, dongh jiex daaih mbuo duqv gorngv daaih camv dauh deix nyei, mv baac ih hnoi mbuo aengx mangc yietc dauh, dongh Ging-Sou duqv fiev taux ninh nyei ziangh maengc. Liuz ninh nyei ziangh maengc yaac benx yietc dauh dongh benx nyungc zeiv longx weic bun mbuo ndau wuov hoqc hiuv taux maaih noic diev nyei jauv. Se gorngv mbuo hnamv taux yiem loz-ngaengc waac dongh gapv nzangv wuov dauh Noyaa, yie hnamv daaih ninh nyei ziangh maengc benx yietc dauh dongh benx nyungc zeiv longx ndau wuov njaaux mbuo taux maaih noic diev nyei jauv, njaaux mbuo taux hnangv haaix nor muangx fai ei jienv Ging-Sou nyei waac, muangx Tin-Hungh nyei waac liuz ei jienv zoux. Hnangv naaic muangx Tin-Hungh nyei waac se benx hnangv jangx jiez gorn hoqc hiuv taux maaih noic diev nyei jauv. Weic naaiv Noyaa duqv hoqc hiuv ninh benx dongh maaih noic diev nyei mienh, weic zuqc ninh jiez gorn muangx Tin-Hungh nyei waac, koi hnyouv bun Tin-Hungh longc ninh, bun ninh duqv hoqc hiuv taux maaih noic diev nyei jauv. Hnangv naaic, ih hnoi mbuo lomh nzoih daaih mangc orqc yiem Ging-Sou nyei waac. Se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou bun mbuo lomh nzoih koi yiem Tin Deic Douh 6 zaang 22 yiemc orqc. Nyiemc zien ninh nyei ziangh maengc, gorngv taux Noyaa nyei ziangh maengc se yiem camv yiemc nyei, camv zaang nyei, mv baac oix mangc yiem 6 zaang 22 yiemc ndaangc orqc. Se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou oix mbuo lomh nzoih koi oc. Yiem Tin Deic Douh 6 zaang 22 yiemc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh hnangv haaix nor paaiv Noyaa, Noyaa yaac ei jienv zoux nzengc. Liuz aengx mangc 7 zaang 5 yiemc. 7 zaang 5 yiemc. Noyaa ziouc ei jienv Ziouv paaiv nyei waac zoux ziangx nzengc. Gorngv taux i nzunc dongh Noyaa muangx Tin-Hungh nyei waac, ei jienv zoux ziangx nzengc. Hnangv naaic mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv nyei hnamv. Naaiv norm ziangh hoc yie mbuo tov Singx Lingh tengx yie mbuo mengh baeqc yaac bieqc hnyouv taux naaiv yiemc Ging-Sou. Tov Ziouv Tin-Hungh longc Noyaa nyei ziangh maengc njaaux taux yie mbuo nyei ziangh maengc, bun yie mbuo hoqc hiuv hnangv haaix nor maaih noic diev fai maaih noic nyei hnyouv. Hnangv Noyaa ninh maaih noic ei jienv Ging-Sou, ei jienv Tin-Hungh hatc ninh nyei waac zoux ziangx nzengc dongh Tin-Hungh hatc ninh zoux nyei jauv. Ziouv aac, laengz zingh oc. Tov meih Ziouv Tin-Hungh zoux gong bun yie mbuo dauh dauh, maiv gunv sienx nyei caux mv sienx nyei, bun sienx liuz nyei haih bieqc hnyouv taux muangx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv zoux, caux maiv sienx nyei yaac fih hnangv nyei, bun bieqc hnyouv taux kuv fienx, muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx liuz yaac ei jienv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, koi hnyouv zipv Yesu benx ninh mbuo nyei Njoux Ziouv, bun ninh mbuo maaih lamh hnamv yaac bun ninh mbuo maaih yietc liuz nyei ziangh maengc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih oc. Weic naaiv yie mbuo hnangv naaiv tov Ziouv korv-lienh dorh jauv yie mbuo haih mengh baeqc Ging-Sou nyei waac. Yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Noyaa se benx yietc dauh kuv mienh oc. Ging-Sou duqv gorngv, Noyaa zoux yietc dauh kuv mienh. Liuz, Noyaa za'gengh benx yietc dauh dongh zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Maiv gunv yiem ninh nyei ziangh hoc, yiem ninh nyei lungh ndiev, Ging-Sou duqv gorngv baeqc fingx lungh ndiev mienh leih go Tin-Hungh. Mv baac Noyaa benx yietc dauh dongh zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. I^saa^laa^en Mienh leih go Tin-Hungh, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Mv baac Noyaa benx yietc dauh dongh muangx Tin-Hungh nyei waac. Ninh benx yietc dauh dongh maaih noic diev yaac ei jienv Tin-Hungh hatc nyei waac zoux. Weic naaiv mbuo nzuonx daaih mangc gaax oc, Noyaa njaaux haaix nyungc mbuo nyei ziangh maengc? Ninh nyei maengc maaih haaix nyungc dongh maaih lamh longc weic donv mbuo nyei ziangh maengc, weic njaaux taux mbuo nyei ziangh maengc? Noyaa benx yietc dauh dongh maaih noic diev nyei mienh, dongh Tin-Hungh heuc ninh. Tin-Hungh paaiv ninh yiem 6 zaang 13 mingh taux 16, Tin-Hungh paaiv ninh gapv poux nzangv. Naaiv norm gong dongh Tin-Hungh bun ninh zoux za'gengh benx hlo haic nyei gong, benx yietc norm domh gong dongh ninh oix zuqc muangx Tin-Hungh njaaux ninh, dorh ninh hnangv haaix nor gapv, dorh ninh hnangv haaix nor haih zoux duqv ziangx naaiv kang gong. Ziouv Tin-Hungh bun mbuo mouz laanh mienh maaih yietc norm gong dongh hlo yaac hniev, dongh yaac ndau wuov maaih mengh dauh haic nyei gong. Naaic se jiu-baang nyei gong, bun mbuo dauh dauh zoux Ziouv nyei gong, fu-sux Tin-Hungh yiem jiu-baang gu'nyuoz, fai yiem ndau wuov Tin-Hungh nyei guoqv. Naaiv se benx yietc norm gong dongh hniev, dongh hlo, dongh maaih jaax-zinh haic nyei gong. Weic naaiv mbuo hnangv haaix nor haih fu-sux ninh, hnangv haaix nor haih zoux, hnangv haaix nor haih maaic noic ei jienv Ging-Sou njaaux dorh mbuo nyei ziangh maengc haih zoux duqv ziangx nzengc hnangv Noyaa gapv naaiv nzangv nor. Weic naaiv cingx daaih maaih mueiz, maaih eix leiz, maaih jaax-zinh haic weic bun mbuo hnangv Noyaa. Weic ninh nor gapv nzangv se maaih jaax-zinh haic weic ninh nyei ziangh maengc. Mbuo mv hiuv duqv gorngv Noyaa yiem baamh gen lungh ndiev ninh maaih zoux ziex nyungc. Mv baac dongh yietc nyungc longc jienv jiex dongh ninh duqv zoux cuotv yaac benx nyungc zeiv njaaux taux mbuo, ninh maaih noic haic nyei se ninh gapv nzangv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yiem mbuo nyei ziangh maengc yiem naaiv baamh gen lungh ndiev, yie sienx gorngv mbuo mouz laanh mienh maaih ziex nyungc oix zuqc zoux. Nyungc-nyungc gong maaih jaax-zinh, maaih ndau wuov ziangh hoc oix zuqc zoux. Mv baac haaix nyungc gong dongh ndongc maaih jaax-zinh haic bun taux mbuo, maaih lamh longc haic bun taux mbuo, yaac maaih ndau wuov mueiz haic bun taux mbuo, se dongh mbuo duqv njiec buonv fai se dongh mbuo duqv maaih buonc yiem Tin-Hungh nyei guoqv nyei gong. Naaiv se maaih jaax-zinh haic bun taux meih, yaac maaih jaax-zinh haic bun taux yie, bun mbuo haih maaih noic diev yaac zoux ei jienv Tin-Hungh paaiv mbuo zoux. Weic naaiv mbuo nzuonx daaih mangc taux Noyaa nyei ziangh hoc, Tin-Hungh paaiv ninh gapv poux nzangv yiem 13 wuov yiemc mingh taux 16. Tin-Hungh ziouc gorngv mbuox Noyaa, Yie dingc hnyouv oix mietc lungh ndiev mienh ziouc hnangv haaix nor buang waac. Meih oix zuqc longc jiem haic nyei ndiangx gapv poux nzangv. Jiem haic nyei ndiangx. Oix zuqc longc jiem haic nyei ndiangx gapv poux nzangv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, maiv hungh hec haih lorz jiem nyei ndiangx. Yie mbuo yiem Janx-Taiv deic-bung oc, jiex daaih wuov hnyangx caux naaiv hnyangx, Janx-Taiv nyei ndau wuov hungh diex ndortv mingh nyei ziangh hoc, ei ninh mbuo nyei leiz, ndau wuov hungh diex nyei zouv nor, oix zuqc lorz ndiangx, dongh ndaang nyei ndiangx, dongh ninh mbuo heuc ndiangx-jaan nor, mbuo mienh waac mv duqv heuc hnyouv ndiangx. Mv baac Janx nyei waac ninh mbuo heuc, dongh heuc ndiangx-maiv jaan oc, fai ndiangx-jaan, dongh benx ndau wuov ndaang nyei ndiangx. Liuz ninh mbuo hnangv nor lorz nyungc ndiangx naaiv, ninh mbuo lorz nyei oix zuqc dongh yiem ndau lomc gemh longc, mv gunv yiem haaix norm dorngx, yiem naaiv Janx-Taiv deic-bung ninh mbuo lorz cuonh nzengc liuz, lorz dongh lengc jeiv nyei ndiangx, dongh naaiv nyungc ndiangx liuz, oix zuqc mv zeiz nyiemz nyei ndiangx, mv baac zuqc daic mingh nyei ndiangx, caux ndau wuov caux mv gaengh mbaang daic mingh liuz aqv, ndau wuov nqaai mi'aqv. Liuz ninh mbuo goix daaih, liuz ninh mbuo tor njiec daaih, yiem ndiev sen lorh mbenc liuz, zoux zouv bun hungh diex. Naaiv nyungc ndiangx se benx lengc jeiv nyei ndiangx yiem ninh mbuo funx, benx ndaang nyei ndiangx weic zoux bun hungh diex. Weic naaiv Janx-Taiv nyei hungh jaa se oix zuqc lorz ziex norm saengv mungv, gorngv maanh naaiv nyungc ndiangx yiem haaix, ninh mbuo oix zuqc zimh lorz buatc daaih, gaatv daaih, tor daaih bieqc ndiev sen lorh dorh cie dorh hnyouv mingh tor daaih yiem jienv ndiev bun ninh mbuo longc weic zoux zouv, zoux weic ndau wuov bun hungh diex dongh jiex seix nyei ndau wuov ninh nyei sei, weic wuov sei nyei ziangh hoc longc. O, se longc ziangh hoc nyei zeiz aqv. Zoux zuqc ziangh hnyangx cingx daaih haih zoux duqv ziangx. Noyaa gapv naaiv poux nzangv, Tin-Hungh mbuox ninh oix zuqc longc jiem nyei ndiangx. Yie hnamv daaih yiem I^saa^laa^en Deic-Bung naaiv nyungc ndiangx ninh yaac aqc duqv lorz nyei. Mv gunv mv aqc duqv mv baac oix zuqc mingh ndau lomc, oix zuqc mingh goix, oix zuqc mingh ndau wuov tor. Meih hnamv daaih haih hungh hec zoux ndau wuov yietc hnoi i hnoi zoux duqv ziangx nyei fai? Yie hnamv daaih mbuo goix ndiangx jiex nyei mienh muoz, maaih ziangh hoc mbuo goix nzunc baav goix yietc aanx ndiangx cingx daaih haih maaih yietc diuh domh ndiangx mbaang. Goix maiv henv nyei mienh zungv goix ziangh hnoi, zeiz nyei fai? Se gorngv ndiangx hlo. Weic naaiv se maiv hungh hec, benx hniev haic nyei gong bun taux Noyaa. Mv baac Noyaa hnangv haaix nor maaih noic diev. Ninh maaih noic diev weic zoux naaiv kang gong. Liuz mv daan mbuoqc naaic, mv daan mbuoqc naaic, Ging-Sou yaac gorngv mbuox hnangv nor, naaiv poux nzangv oix zuqc hnangv haaix nor zoux, ndaauv 300 ndorqc, jangv 50 ndorqc, hlang 30 ndorqc. O, za'gengh hlo haic nyei. Qiemx ndau wuov ndiangx camv haic, qiemx ziex nyungc camv haic weic zoux duqv ziangx naaiv norm naaiv poux nzangv. Ninh mbuo samx mangc, ninh gorngv ndongc duqv buo nzangh biauv hlang. Weic naaiv za'gengh maiv hungh hec, benx yietc norm domh gong dongh Tin-Hungh bun ninh zoux weic mv baac ninh za'gengh maaih hnyouv hnangv haaix nor, maaih noic nyei hnyouv. Liuz ninh oix zuqc lorz saeng-kuv yietc doix yietc doix nyei dapv bieqc naaiv nzangv. O, hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv deix gong za'gengh hniev haic nyei gong bun ninh. Naaiv deix gong za'gengh aqc haic, za'gengh muonc haic nyei gong, maiv haih lorz duqv hungh hec. Se gorngv ninh maiv maaih noic diev, se gorngv ninh maiv nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, Tin-Hungh mv caux ninh dongh yiem, mv dorh ninh zoux naaiv kang gong, yie sienx gorngv ninh zungv zoux maiv haih ziangx. Ninh zungv haih tuix bouc, ninh zungv guangc. Mv baac daauh mbuox mbuo buatc ninh nyei ziangh maengc, Ging-Sou gorngv ninh zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Noyaa zoux kuv mienh maaih haaix nyungc eix leiz? Noyaa nyei ziangh maengc ninh nitv fatv Ziouv Tin-Hungh. Ninh caux Ziouv Tin-Hungh jiu tong. Hnangv Ziouv Yesu gorngv nor, ninh se a'ngunc hmei, mbuo se a'ngunc nquaah. Weic naaiv mbuo zuqc ziangh jienv ninh, ninh ziangh jienv mbuo nor, mbuo ziouc ziangh biouv gitv. Noyaa nyei ziangh maengc zanc-zanc ziangh jienv Ziouv Tin-Hungh. Weic naaiv ninh cingx daaih haih gapv naaiv poux nzangv, haih gapv duqv ziangx, haih ziangh biouv gitv, haih zoux duqv ei Tin-Hungh hatc nyei waac zoux duqv. Noyaa maaih noic diev ei jienv zoux. Tin-Hungh paaiv ninh, ninh ei jienv zoux nzengc. Maaih haaix nyungc eix leiz? Ei jienv zoux nzengc. Ninh maiv maaih waac naaic ndau wuov gorngv, Ziouv aah! Tin-Hungh aah! Naaiv gapv duqv hlo haic niaa, mv poux nzangv aah! Tov gapv faix deix duqv nyei fai? Fai tov benx ndau wuov mv zuqc nongc ndiangx jiem yaac duqv nyei saah? Longc ndau la'guaih ndiangx dongh ndau yiem fatv nyei biauv mbienc nyei mbuo haih gaeqv duqv nyei wuov. Hnangv nor zuqc longc ndiangx-jiem. Noyaa maiv maaih waac naaic, maiv maaih waac gorngv taux Tin-Hungh paaiv ninh zoux nyei gong, weic zuqc ninh maaih noic diev, weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv naaiv norm gong dongh Ziouv paaiv daaih bun ninh zoux nyei domh gong naaiv, benx maaih hniev-daauh haic bun ninh, benx maaih jaax-zinh haic bun ninh nyei ziangh maengc. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo yiem naaiv baamh gen, mbuo mouz laanh mienh Tin-Hungh maaih gong paaiv mbuo mouz laanh mienh zoux maiv fih hnangv. Nyungc-nyungc gong dongh Ziouv paaiv bun mbuo zoux nyei gong, bun mbuo funx gorngv ninh maaih jaax-zinh, bun mbuo funx gorngv ninh maaih mueix maaih ndau wuov lamh longc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, yaac maaih jaax-zinh haic weic bun taux mbuo, bun mbuo duqv maaih buonc fu-sux ninh, bun mbuo duqv maaih buonc ei jienv ninh nyei waac zoux. Noyaa ninh nyei ziangh maengc, ninh nyei mengh dauh se dongh ninh muangx Tin-Hungh nyei waac gapv naaiv poux nzangv. Ninh maaih noic diev jienv longc ziangh hoc lauh nyei weic gapv naaiv poux nzangv. Naaiv kang gong benx aqc nyei gong, mv baac ninh haih zoux ziangx. Ging-Sou gorngv, ninh ei jienv zoux ziangx nzengc. Weic naaiv ei jienv Tin-Hungh nyei waac se benx hnangv mbuo jiez gorn hoqc hiuv taux maaic noic diev nyei jauv. Noyaa nyei hnyouv ninh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, cingx daaih bun ninh duqv hoqc hiuv taux ninh maaih noic diev nyei jauv. Ninh hoqc hiuv taux hnangv haaix nor fu-sux Tin-Hungh fai hnangv haaix nor gapv nzangv. Buangh zuqc aqc nyei ziangh hoc ninh kaux Tin-Hungh, jouh Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv gorngv maiv hungh hec se gorngv benx ndau wuov zoux gong yiem nzangv nyei mienh fai ndau wuov gapv nzangv nyei mienh nor hnamv daaih hec nyei. Mv baac Noyaa nyei ziangh maengc maiv gapv jiex nzangv. Mv baac ninh zoux nyei se Tin-Hungh paaiv ninh. Ninh maaih nyei se ninh maaih hnyouv muangx Tin-Hungh nyei waac, liuz maaih noic diev jienv, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux jienv mingh. Weic naaiv mbuo buatc ninh nyei ziangh maengc maaih haaix nyungc haih njaaux taux mbuo nyei ziangh maengc. Yiem naaiv baamh gen Tin-Hungh maaih nyei gong camv haic, weic bun mbuo mouz laanh mienh dongh sienx kaux Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh paaiv mbuo nyei gong, mbuo haih ziepc zuoqv nyei, mbuo haih maaih noic hnangv Noyaa nor zoux taux ziangx nyei fai? Fai mbuo maaih waac naaic camv haic bun Tin-Hungh, fai mbuo maaih waac jaiv sin hnangv wuov hnangv naaiv? Weic naaiv Noyaa ninh maiv duqv jaiv sin. Ninh hoqc hiuv taux hnangv haaix fu-sux Tin-Hungh, hnangv haaix zoux ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Yiem Tin Deic Douh da'cietv zaang da'hmz wuov yiemc, Noyaa ziouc ei jienv zoux, ei jienv Ziouv paaiv nyei waac zoux ziangx nzengc. Noyaa ei jienv Ziouv nyei waac, Ziouv paaiv nyei waac zoux ziangx. Ndaauv 30 ndorqc, hlang 30 ndorqc, fai jangv 50 ndorqc, dorh saeng-kuv bieqc naaiv norm nzangv yietc doix jiex yietc doix, dorh hmuangv doic bieqc daaih njoux maengc. O naaiv se yietc kang benx yietc kang nyei gong, yaac benx muonc haic nyei gong, dongh longc ziangh hoc oix zuqc longc noic nyei gong, oix zuqc maaih noic nyei gong. Mv baac Ging-Sou duqv fiev gorngv Noyaa duqv ei jienv zoux ziangx nzengc. Weic zuqc Noyaa benx yietc dauh kuv mienh hnamv Tin-Hungh. Weic naaiv Singx Lingh zoux gong bun ninh maaih hnyouv, bun ninh maaih noic diev jienv haih zoux duqv ziangx Tin-Hungh paaiv ninh nyei gong. Setv mueiz daaih mbuo buatc ninh nyei ziangh maengc haih njaaux taux mbuo hnangv nor. Nqa'haav mbuo mangc buatc ninh nyei ziangh maengc, ninh zoux nyei buonc, ninh gapv naaiv poux nzangv, ninh haih njoux duqv ninh ganh nyei ziangh maengc, ninh haih njoux duqv ninh hmuangv doic, ninh haih njoux wuov hmuangv doic nyei ndau wuov ziangh maengc, haih njoux duqv saeng-kuv nyei ziangh maengc. Liuz mv daan naaic, ninh zipv Tin-Hungh nyei fuqv yiem ninh cuotv nzangv nyei ziangh hoc, weic zuqc ninh maaih noic diev Tin-Hungh yiem naaic jiez gorn ceix fuqv bun ninh, liuz laengz ngaengc waac bun ninh. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, muangx Tin-Hungh nyei waac se benx jiez gorn, benx hnangv jangx daauh norm gaengh dongh bun mbuo maaih noic diev, bun mbuo duqv hoqc hiuv taux maaih noic nyei jauv. Yie sienx gorngv se gorngv Tin-Hungh zuov zeix norm nzangv daaih mv bun Noyaa gapv yaac haih zoux duqv. Tin-Hungh Ziouv mbuox orv zuqc cuotv norm nzangv daaih weic njoux lungh ndiev mienh. Yie hnamv daaih nzangv yaac Ziouv haih cuotv daaih don jienv wuov koiv-hlen. Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau nyei ziangh hoc zungv zuqc longc haaix dauh baamh mienh zoux. Tin-Hungh kungx gorngv hnangv, nyungc-nyungc ziouc cuotv daaih. Mv baac weic haaix diuc taux Noyaa nyei ziangh hoc naaiv, Tin-Hungh bun Noyaa gapv nzangv? Mbuo hnamv daaih Tin-Hungh maiv haih zoux maiv duqv fai? Tin-Hungh maiv haih gapv nzangv fai? Maiv zeiz. Tin-Hungh haih zoux duqv nyei, mv baac Tin-Hungh a'hneiv weic bun Noyaa duqv maaih buonc caux jienv njoux lungh ndiev mienh, caux jienv hoqc hiuv hlo faaux yiem Tin-Hungh nyei jauv, caux jienv hoqc hiuv taux maaih noic nyei jauv, hoqc hiuv taux muangx Tin-Hungh nyei waac. Mv daan mbuoqc naaic, Tin-Hungh oix longc Noyaa nyei maengc, Noyaa zoux nyei yietc zungv gapv nzangv nyei gong naaiv njaaux taux lungh ndiev mienh, gorngv taux maaih noic nyei jauv, gorngv taux muangx Tin-Hungh nyei waac, liuz njoux maengc nyei jauv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, Noyaa nyei nyungc zeiv duqv biux mengh taux Ziouv Yesu nyei nyungc zeiv, weic zuqc ninh maaih noic diev. Noyaa nyei jauv-louc dongh gapv nzangv njoux lungh ndiev mienh caux ninh ganh nyei ziangh maengc, benx yietc norm nyungc zeiv dongh nuqv jienv gorngv taux Ziouv Yesu. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo nyei ziangh maengc yiem naaiv baamh gen maiv hiuv duqv Tin-Hungh bun haaix nyungc mbuo zoux nyei gong. Yie sienx gorngv Tin-Hungh ninh maaih za'eix, ninh maaih mouz deic, ninh maaih ninh nyei mbaeqc oix longc mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen weic fu-sux ninh, bun mbuo hoqc hiuv taux maaih noic nyei jauv. Setv mueiz daaih muangx waac nyei mienh haih njoux duqv ganh nyei maengc, haih njoux duqv ganh dauh nyei maengc. Weic naaiv Noyaa nyei ziangh maengc za'gengh njaaux mbuo. Mbuo buatc ninh maaih noic ei jienv Ging-Sou nyei waac, ei jienv Ziouv paaiv nyei waac zoux. Mbuo se hnamv mangc gaax mbuo nyei ziangh maengc ni orqc. Ih hnoi mbuo maaih noic ndongc haaix camv, mbuo duqv maaih buonc ei jienv Tin-Hungh nyei waac, muangx Tin-Hungh hatc mbuo zoux dongh Tin-Hungh a'hneiv bun mbuo zoux nyei gong nyei fai? Mbuo duqv maaih buonc seix hoqc hiuv taux maaih noic nyei jauv nyei fai? Weic naaiv Tin-Hungh a'hneiv bun mbuo maaih buonc fai bun baamh gen mbuo buangh nyei jauv yietc zungv nyungc-nyungc naaiv, bun mbuo duqv hoqc hiuv taux maaih noic nyei jauv. Weic naaiv ih hnoi mbuo hoqc hiuv taux Noyaa nyei ziangh maengc. Ninh nyei maengc njaaux mbuo taux muangx Tin-Hungh nyei waac, yaac ei jienv zoux, se benx jiez gorn hoqc hiuv taux maaih noic diev nyei jauv, hoqc hiuv taux Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei za'eix. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx meih, tov Tin-Hungh tengx yie, bun mbuo hoqc hiuv yiem maanc sic dongh Tin-Hungh a'hneiv bun cuotv yiem mbuo nyei ziangh hmien buonc, bun mbuo haih mangc duqv buatc Tin-Hungh nyei fuqv, liuz bun mbuo haih maaih noic diev, liuz mbuo haih hiuv duqv gorngv jiez gorn muangx Tin-Hungh nyei waac benx hnangv mbuo jiez gorn duqv hoqc hiuv hlo faaux taux maaih noic nyei jauv. Oix bun mbuo nzieqc nzingx hnyouv hnamv taux mbuo ganh nyei nza'hmien buonc, hnamv gaux mbuo nyei ziangh maengc oc. Ih hnoi Ziouv paaiv nyei gong bun meih se haaix nyungc? Maiv gunv benx hlo haic nyei gong fai benx faix fiuv nyei gong, nyungc-nyungc gong yiem Tin-Hungh paaiv daaih nyei gong maaih jaax-zinh hnangv Tin-Hungh paaiv Noyaa gapv nzangv. Weic naaic yiem naaic kang gong mbuo duqv hoqc hiuv taux Tin-Hungh, mbuo duqv hoqc hiuv taux maaih noic nyei jauv, liuz duqv hoqc hiuv hlo faaux yiem Tin-Hungh nyei jauv. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv, laengz zingh Tin-Hungh, dongh hnamv haic yie mbuo. Ih hnoi yie mbuo hoqc hiuv taux Noyaa nyei maengc. Ninh benx yietc dauh Tin-Hungh nyei douc waac mienh, benx yietc dauh Tin-Hungh nyei gong-mienh, dongh maaih noic diev, za'gengh maaih noic haic nyei, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, gapv poux nzangv, hlo haic nyei nzangv, oix zuqc longc longx nyei ndiangx, jiem nyei ndiangx, oix zuqc longc ziangh hoc camv, oix zuqc buangh ging-borqc buangh saux nyei. Mv baac ninh se maaih noic diev. Taux ninh zoux ziangx dongh Tin-Hungh hatc, weic ninh maaih noic diev muangx ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, Tin-Hungh hatc nyei waac. Ninh haih njoux duqv ninh nyei maengc, haih njoux duqv hmuangv doic, liuz haih njoux saeng-kuv nyei maengc. Ninh nyei ziangh maengc biux mengh aengx Ziouv Yesu cuotv yiem ninh nyei maengc caux ninh yiem ninh zoux nyei jauv. Ziouv aac, tov meih ceix fuqv yie mbuo mienh muoz-doic, norm-norm jiu-baang dauh dauh sienx Ziouv nyei mienh muoz, bun yie mbuo haih aengx Ziouv nyei fangx zeiv, haih aengx Yesu nyei fangx zeiv yiem yie mbuo nyei ziangh maengc, bun yie mbuo maaih noic diev yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. dongh Ziouv hatc Ziouv paaiv daaih nyei gong, dongh yie mbuo maaih buonc duqv liuc leiz, bun nyungc-nyungc dongh yie mbuo zoux naaic haih biux mengh taux Tin-Hungh nyei hnamv, biux mengh taux Ziouv Yesu, bun mienh duqv buatc yaac duqv haiz, bun yie mbuo ganh haih duqv hlo faaux yaac maaih noic diev hoqc hiuv caux sienx fim nyei jauv. Laengz zingh Ziouv dongh meih longc yie mbuo baamh mienh caux jienv Ziouv Tin-Hungh zoux Ziouv nyei gong yiem naaiv lungh ndiev. Laengz zingh meih, yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Ziouv meih hiuv nzengc yie nyei hnyouv, Ziouv meih hiuv nzengc yie nyei mun. Ziouv aac, yie buangh zuqc ndongc haaix mun, yie duqv buangh kouv naanc nyei sic, buangh youc zaux caux fiem nyei sic. Meih hiuv duqv winh mingh taux haaix dauh. Weic yie ndau nyiemv lorz tov Ziouv, yie nyei hnyouv za'gengh mun haic. Yie kouv haic, mauv haic, maiv maaih qangx. Yie nzengc jaax daux gaux tov Ziouv, tov Ziouv meih dau yie nyei waac. Ziouv aac, yie gengh maaih lamh kaux dorngx. Yiem gau wuom mueiz liuz taux ndaauv, yaac maiv haaix dauh bieqc yie. O Ziouv Zaangc Diex, meih nduqc daaih bieqc hnyouv buatc nzengc nyei mun. O Ziouv Tin-Hungh, sung mbuo daaih bun oix tengx zipv nzengc nyei mun. O Ziouv nyei Singx Lingh bun jienv yie hingh jiex naaiv norm qangx. Dauh dauh mienh haih buangh zuqc aqc nyei qangx, ndortv naanc fai, maaih zeqc naanc fai, hmuangv doic maiv hnau nor fai, fu'jueiv maiv muangx waac. Mv baac Ziouv Tin-Hungh nduqc dauh hnangv haih bieqc hnyouv nzengc meih, bungx hnyouv bun Ziouv, setv mueiz Ziouv za'gengh haih dau nzengc meih nyei waac. Ziouv meih hiuv nzengc yie nyei hnyouv, Ziouv meih hiuv nzengc yie nyei mun. Ziouv aac, yie buangh zuqc ndongc haaix mun, yie duqv buangh se-youh nyei sic, buangh youc zaux caux fiem nyei sic. Meih hiuv duqv winh mingh taux haaix dauh. Weic yie ndau nyiemv lorz tov Ziouv, yie nyei hnyouv za'gengh mun haic. Yie kouv haic, mauv haic, maiv maaih qangx. Yie zingh qaqv daux gaux tov Ziouv, tov Ziouv meih dau yie nyei waac. Ziouv aac, yie gengh maaih lamh kaux dorngx. Yiem gau wuom mueiz liuz taux ndaauv, yaac maiv haaix dauh bieqc hnyouv yie. O Ziouv Zaangc Diex, meih nduqc dauh haih bieqc hnyouv buatc nzengc nyei mun. O Ziouv Tin-Hungh, sung mbuo daaih bun oix tengx zipv nzengc nyei mun. O Ziouv nyei Singx Lingh bun jienv yie hingh jiex naaiv norm qangx. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.